JAFA Karbi Anglong District Committee tum langphera hawarpen kapaphinai Klurdung LP School along Arnisia Farman Free Medical Camp kapamanpon Nili Press Club arpugi mi kacepekpon Northern Range Ponglokpet ingnam raikom saikia tum kanghua theng pikenep long Aprangsi birta kila rado anaphan gardong bajirlo gardong non adaba birta longpen samyu jang terangpi non arjuik tha birtang tonpe Journalist Association for Assamate JAFA Karbi Anglong District Committee tum chepater piponalong District Health Society Karbi Anglong atum cherapdonsi kedamtang aruni phai kebarni langphera hawarpen kapaphinai Klurdung LP School along Arnisia Farman Free Medical Camp kapamanpon Laso free kemalong mek kachecharchi nokangthong isu usomar kechopathi TV kesu cancer kesu penjenglok kapre kesu bang pharohinira phokep su siara ratum kisu chilangdun Labang Sojai Megalong Dr. BS Tok Bigaini, Dr. Rubjilin Kropi Medical Officer, Dr. Ringmir Su Ronghangpi Dentist, Dr. SK Das ENT, Dr. Nirpen Ingti Eyes Specialist, Dr. L Lujan MD, Dr. Himadrit Borghain CHO, Dr. Swagata Bhayan CHO, Dr. Talim Ingti Katharpi CHO, Dr. Himao Difusa Eva Yu, Dr. Somjuti Das, MD Penjenglok, Bangthom Kepsusi, Staff, Nurse, Pharmacist, Asa, Atum, Antachetong Nusi, Mesen Pen, Pachunpo. Nangli tum na so department men nangli tum ko pilo kisu gana. Tum so like lab, skin the like lab, singjam ko so, so so overall like lab tum ka. Angke la ni tum MMU ben sabai ka. Kini kem long. Tante non nang litum kisu gelang pon pen sabo ke prek jeka kisu son ke long pon do mamati kisu intangra ka son hir tangra ka son kisu dom son like lo for example lesemia kisu like pon blood test like ko da do blood technician analysis customer do lo pen alang litum kelang ting ting mi ujian ang so ang tek do manang litum lang tek nali tuman kelang ting ting mi yang tek ason doma aso kelang dakkan jadi daun kote ni tum lakate hospital lang se dakpara dikte lo so gathe mar ke nang dia chipachini khana legi ni ani di nang ke Dr. Roger Kupi ani di medical officer siklama boda ni lo Chorolo আমি cái hình làm mày đi thu cái gì cái này nên là giáo pháp với những organize under energy health care party ini là bằng số là ame cái này cái long là bồi lo kisuman tu cái ame kisumet cái siksa tu itu jadi kisuman tu cái là kisah join ni pen ame cooperation cái này tu itu mon sita me helping kan anak yang pegitan tekte join ni kisuman cái chimne itu doi kola sejuri tu pachini ko je la so kisuman kisuman ke agak dia hospital jilang tak ke orang tu cical dia tak siksa pe so ke siksa be igdat po so lam ni than pa chini glo la pen dikilo sumara ke so itu kan ke glan je tu medicine tok doni glo la pen dak ban chokche bemar je ni tu agak dia hospital ko asi choni ri glo la pen so puta ke suma tu Ayushman kata be gula la sejeli la arang itu pa chini tu Ayushman kata pachi salam khan la dun ta agak dia hospital damte pa chilang aki joy long ko ansi dele pa chini chok sir nangli na rat phan than pachim imme phan ke chiri ke nang sot lang ni pencheng lor sobat rat phan ke sir la puja itu gela sai choklem adi mangse ikpot jesomet penyoksi thengpiaro ba babarbu sokarbu jangcok bate ame do apa na so join pen jesomet pen amina pen do ba chichor nang ne hospital dam si doktor kan chipaklang si aso teng si la medicine ma chichor ring athema kisuma medicine ke chorno ta ke ame bang khai ong ting kisuma na medicine chorno ta ke medal ti basi amina pen aso kiso chilang do ta kisuma kisum do kopti hadini tung log ba angke
Dari gopo nili tungga ame bang ke bosai nili lasi jong si mane rara tumbang nono ini sih cukla atung sih pot ame klong kiro ke doi bipo aso kiro pen ke sumet pen ke hospital kan si kata dokter pen awal saya NC ame aso bisin cicori ngko lah hello nili to sini Churolo sa. JAFA Karbi Anglong District Maipu Sampri Be Hinben KAC Health and Family Welfare Joint Director Dr. Borsing Rompi District Program Management Unit Officer Amorjit Tisotum Aphan Tong Sikot Pen Labang Sosai Kapachun Pon Jephan Doctors Allotment Nang Kipipon Apot Akiru Pajerponlo Anparta Doctors Nurse Medical Officer Pharmacist Asa Kidoana Tumaphanta Amethang asai kachiklem pon pen ingsamjin pen sayang deng kapachun pon thekapot ninggang samakiru pajerponlo volong komaji pen rajas ronghang Karbi long rebirta Si kadoi khanta churolo da pini nilto lodung hawar long niltum journal association for Assam mate thiek pen Jaffa Karbi district open niltum penangan niltum department pen health and family welfare department chingsai si niltum pini la bangso health camp pamanong lo pini la bangso adin mang gelage lodung LP school si patulong lo one day health camp pen total aphai da non an bang pharoi ni da bat mulu kutung si chelang ponong lo la si ini rong lo da kado we rat man tapai da rong krep ho ni pan ni susi arat do rong ko da hini arat Instagram rong do pusipu la si labang solong sa me penangan rong arat mangan ang chitam chiko dong lo la si nilitung Jaffa pen sa me alang litum han lapaan kebang ben pen munduk na chito dong thepot nilitum han pen sa me kurang thupa jirlo la pen nilitum long lagi to idun specialist atum do doktor dum do alang itum sa mege exam mahawar pen itum long da kalam chitong dum pen de itum ngani rong arat la pen chenglok la pen itum sa mege ining jing samno la pen alang itum bantu lo la pen ke chulu kan tu nai bang la lo itum han along sa me dak pini la bang so one day free health medical check up long la chitong do specialist doctor dum han sa mege itum churung tu la bang ke Dr. BS Tokbi Zaini Dr. SK Das ENT Dr. Nipen Inghi, eye specialist, Dr. L. Lozen, MD, Dr. Heman Difusa, Ayus, Dr. Samjuti Das, MD. Lapen penangan pinis kami doktor dum sudah medangan cetong dum pen pini bang so health care mang ke samjin pen chun pon lo kado. Sa non ai tom la Jaffa pen non ka ja Frank ko pele san ke ko ke deng pon no san de flam Lasi lalong hiltum non anmang hiltum ke cengsi farman mang ke pini dak dolo lapen next abang ke non son mijung long sa medo dopon lang langbong ning long sa medo pon lang lapen kaki jana habar sa medo pon lang lapen lan sudah kali hiltum kapre department men sudah mege non son veterinary department pen cenglok kapre department men sudah militum atau kanu awareness epidemi pansin hiltum jesi kono Nili Press Club la anso si kapang tang pon thuji la pen ke claim ke dam la anso si kapa misen Japan ke dam tang aruni phai ke barni Nili Press Club arpu ki mi ka chepek pon thu chedon sar pen Nili Press Club amai phu kolom sing teron chunbang pitor teron dun mai phu gubin tisu rap chunbang anil son rong phar dihin rimbang sonjit kru atuma phansi pek ponlo la pen pa che thang chunbang abang ke Robinson terang phansi ingwai ponlo Nili Press Club ki claim ke dam kapa misen Japan Nili Press Club abarim meipu Samson ingti lapen bidisar ilison timung penta hirjumi pajirdu amai puar pu kimi bangke kolom sing teron alang khanse mai puar pu Nili Press Club amai puar pu pek pontang lo lapen naso secretary bang mate kongchun bang bangke pitor teron khansi pek pono lapen hin rimbang bangke sonjit kro khansi pek pono la sonse apu kapre cepek ponsi la pini pena bangke alang tum pensi Nili Press Club kipang tang ponji Nili Press Club an se aprana ken kam kasi jor ponji phan bangalang tum phansi Nili ning ing samjin pen ning theklong pen lang tum phansi arpu bang pek pontang lo asi alang tum hin pensi Nili Press Club ong Nili angkang Nili hawar ajat abirta kunon sta melang tum pensi tok paklang hokpe da birta klar dak birta ge ang tum pensi kirip akam abang klem pon nasi
ning thek long lo pen ala tum an se kebang jilang ani claim me ke dam me rana me hel me pajir se ni lam the langsing ton ko Pangrum si aprang pen ningkan surhinira ingkoi aningkan pen nili press club nang keseng veka tumbang si choro pon tung lo alang litum labang so nili press club nang keseng piajok si litum pinier ni sita labang so long arpu endun long lo alang litum jong si hala bang so ni la puson ma thapon pedet la he platform nang thik pi pedet pason te litum non pi pherang ke klem dun atum sita la so platform long pon pedet ta hai satalang litum ki me ki chok kama thapon jok si litum labang so arpu ta klem dun long lo lapen alang litum long ong dung alam makam charlie dun long lo asi non pini abang so arpu ka chilarang bong per for project pini deng panong lo lapen niliphan president nang hoi nang ke pega pota choro perfect la asi mo pen ke ong dung atum pulo labang so kangwai pona bangke jasemet ke election pen kali bonta selection pen kangwai pen asi kado ka ve rat atum noning nang kang sam pen nang kangwai pot lapen non niliphan ta thang nat kali darabang thek the darabang seta nili press club kachari pon long jia phan avar sai abang so ahong jai nang ke thu pia pot kadu ka ve phanda nili press club abitung do na phanda choro perfect lo asi nili hin pen ase president a kimi pen mamai pro kimi pen lam the ke chipaklang pon kang tung bang gela hando nili angkang arlo kedo political asong prek jam atundo lapen akaprek organization atundo pik lapen dhorom prek jam administration kiri matundo kaprek adhorom do kaprek anim kiri matundo la kado aviang bong pen stami nili press club aphan kai kita kimisen jia phan ke choksen jia phan kado ka beta bidi sore ja kong horang pen dang lok nang chirap nang chitu dun po la pen nili press club aphan isi kai ke sita aman nang chipi dun po posi nili ning che thepon perfect la la song bong pen ke klem ke dam kado ka ve bidi pen bonon lam pen bonon kaprek pen stami nang chirap dun bom si nili press club ta an so sei paprang dun thek po posi kado ka ve nili press club abitung la pen danglok kaprek organization nun pen danglok dhoroma kamiklam nun pen danglok prek jam nun ke the giding la pen ki bi ki thi sarmar sarlar do ana phanda isia hirjumi chang ponsi nili pini pen nili press club long amai phu pen aprang sialam thei chepa choi pon long ke nili la pansi nili lam thei repon chekilo Niphai kebar ni Langpher constituency angkang Barilong Hawar ke parlu Paklang Solong Northern Range Phonglokpet ingnam raikom saikiatung do de sangsi amithang sai cheklemsi puthot kang hu thengpi nepon thulong Northern Range Phonglokpet ingnam raikom saiki Deputy Ranger Longbiram Tisolapen Motilal Mohilariatum East Division Patra Disa ingnam raikom saikiatum pen chilangsi kadukawi bang inkoi rapli abang phuatum chilangsi birta kelongpon ateng patowe porphai sirkep malongpen keton kelang sai dengponlo lapen puthot porphai kep milom labang so thengpi kepon pu pahot ingnam raikom saikiatum aphan thengpi kang hu abang phuatum thek lokamat katlak tum information tengkan bu Paklang so na tatang balik home pengpi plak tang load itu ni supply transportation kuri puar jolong pen tum stop tum kadawe silang si join operation long atau ihumat tatang mobile long lo ada mundit bang long le dalo di bang long pe di tela suang bong pen nalitum kachine teng lote kona ke ponji sinalitum ke ba lon tela so thingpi ba ये तो हमके ऑन सस्पेशन के लगे पू और डिस्ट्रिक्ट के जोड़म हम सी तो बड़ी बजल तेला बंग मार्केट वैल्यू बंग कौन तो चीनी टेंग लोटे अराउंड 50,000 कौन जी बन 80 सेफ्टी 80 अन बगे दो जी तंग तेला non kedam tang hut bisa menang libu itu kiton kelang ahok kan itu kan gitu government instruction tang kini itu kela hengki hengprang ke kelang percerai kom dunia apa itu ani bang tak bori po song bong itu al itu nggak teklong lom ahot pen ahot itu ihum omni pa pustami gari pa nepon bom lo utak kasih ratum ta lason ini information 20 itu kan share kan si tuning litum ada ni si nang litum lah
rong tum han ko pilo awareness ki pikang tung la je tu theng pi theng prang nom long ga dom kang hu ka hi do pek de asang li tuma la northern rain sa hin ta rong so kan masih sebu po je hengpi tentang ki itu muni dakai pan kinang sot harmulo masih tema itu oksigen pen cenglok arwe alang puno jat puno dak hengpi rong pen si itu nirbhor lo masih ahai asapo kanghon hengpi tengprang pan kanghon je paklang se muni rata tum tame ini dua kustame akaprekas towarle si claim sontel tuni tung non ko kya bilang non ma kya bilang pen ku benceng la pen ku benceng lapen ke nitum la so hengpi tengprang kirai kom je pan ke nitum dak northern range ahin dog we stop kan ke atum anta sop alert do si nitum aju ku ke anarlo Pinya Birta Lansi Kangton lo Kardom.